Koj mus dab tsi? Koj mus si pem. Ces peb tej no los mov tas li. Tus no yog ib tug me nyuam ntawm kuv tag peb mus saib no, tab sis mas nws tsis nyob ces nws tseem mus ua si pem no. Tus no yog tus nrab na, ob tug me nyuam zov me nyuam. Muaj tus no thiab tus nrab ntawd sib hloov zov me nyuam xwb no na. Nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj tas lawm, ib tug mus qab teb ib tug mus qaum teb, tam sim no tus txiv los raug teeb meem lawm thiab ces tshuav peb tug me nyuam no nyob ua ntsuag thiab na. Ob tug yog tus puv tas, tus no yog ib tug nws mus ua si ces nyuam qhuav los txog no xwb na. Ces nej leej twg ib tsoom niam txiv leej twg ho hlub los ho xa khaub ncaws thiab xa mis tuaj rau cov viv ncaus tau noj tau hnav lawm, los kawg li thiab na. Hais lus keej kawg na tus no. Hnav li ko tas li, tsis zoo nkauj ne los? Nws tias cas koj tsis nqa tus mab rov qab caw tuaj. Twb nqa tuaj pem tsev, koj twb tsis nyob pem tsev, wb twb muab cia pem tsev os. Nqa pem tsev, yuav tau ib co qhob noom ntau ntau rau pem tsev na. Muab rau koj tus ab laus. Ib phav rau nws na. Ib phav koj thiab. Nws pais ua si los ces wb ntsib ntawm kev thiab na, wb twb tsis pom nws, pais ntawm kev tsis pom nws na. Muab tau ob phav kis no rau nws tau yuav qhob noom noj xwb. Koj cov khaub ncaws pem tsev na, koj hnav pem tsev na. Li no xwb.